Norok nai tongo tabuk TMB News and Entertainment Channel. Jotono no sari kaham, joto rangchakni mare kiching song, rangchakni ma pha song, tai joto ha dophano hamjak tongnai rangchakni warrior sengkrak sengkrakjwk rokno ani hamjakma tai norok jotono no chobani chibai ma yapharo. Tini ang Facebook live norokni bisingtwi haino hai phaiwi kisa koklam salaina hwnwi ma phaikha. Obono ang tini sanani muchungo TTADC election jotono saimano bwskangni 12 tarigo voting wngnai. Kintu jebabe tabuk chini TTADC election ni bagwi chini Tipra Mothani warriors rok, Tipra Mothani sengkrak rok, hai khe bubagra bai chongwi hojak ja ja candidates tongnai rok, jani jani para bisingo thangwi, jani jani constituency o, jani jani field o thangwi je samung khaimani pore kwbangma borok rok bai connect wngwi je samung khai tongmani chwng nugwi tongo. Phiya chwng tini tamo nuk hwnkha hwnkhe chini oppositions rok, wngdi bo BJP political party, wngdi bo CPM political party, tini para para o thangwi borok rokno rangni lub phunugwi, bauta bajini kokni lubni phunugwi borok rok tini thang thangwi influence khaina nai tongma rok chwng nugo hai se. Tini Tipra Motha bubagrani twidulma bai je chwng choba khai tongmani versus je bororok tini ADC no dokhol khainani hwnwi je choba khai tongo, abo bai chini choba jamin asman ni pharak tongo hai se. Tipra Mothani warriors rok hwnkha hwnkhe, bubagrani warriors rok hwnkha hwnkhe, bubagrani chongwi horjak rok hwnkha hwnkhe, chini hani bagwi land rights bahai tubunai, aboni bagwi chini choba. Bwsani rights no bahai khe tubunai, aboni bagwi chini choba. Tiprasani rights no bahai khe tubunai, aboni bagwi chini choba. Kintu tai kaisa bai bai se di khe tamo sa, chini ADC ke dokhol korte hobe. Tini ang sanani muchungo, ADC tomong chamang nongkhorwi phaimani a ADC ya. Hajar hajar borok kolom twi khiklaimani pore, thwi khiklaimani pore, choba khaiwi nogo nongkhor yakarwi satung watwi nokbar kotor himmani pore, tini Tripura Tribal Areas Autonomous District Council wngkha. O je Tripura Tribal Area Autonomous District Council sudu matro Tiprasa eba khai je tribals rokni bagwi khlaijakmani, Tripuri rokni bagwi khlaijakmani ui ha. Kintu tini sai tongo kubuni dopha rokni phan no nawi ADC ke dokhol korte hobe hinwi. Chwng obo hai ADC no swbainani bagwi je chinta dharona khai tongnai rokno chwng counter ma khlainai. Joliwi, buwi, togwi violence khaiya. Hamjakma bai, chini kha kuphur bai khe chwng borokno ma bujuknai hai se. Itihaso chwng onek kisu bul khai phaikha hai se. 1953, 1957 rogo chwng tamo khaikha? A time o bo chwng itihaso tamo bul khaikha? Nini agamon udbastop chai, udbastop agamon chai, refugee agamon chai, bhumihin ke bhumi dite hobe. Ha? A time ni chini nana thagu song, chini da bura songrok, chini bato mato songrok, boro aswk kha sijaya ba. Chini leaders rok ni ukulogo hi himjakha. Kintu a time o chini leaders rok to tamo phatarni phainai rokno se naraknani bagwi chiri khok rwui mathe moidano nongkhorwi i Agartala ni Children Park gana o chiri khoklai hunger strike rok tongmani chwng nukha. Tamo udbastop agamon chai. Bhumihin ke bhumi dite hobe. Refugee agamon chai. Tini sei andolon, sei choba nini kubuni bororokno naraknani bagwi khaimani bagwi lokho lokho i phatarni bororok tini i hao phai tongphaima bagwi chwng tini sak sakni haono chwng minorities tongwi tini sak sakni haono nijini hani odhikar chwng ma sanwi tongo. Sak sakni haono nijini bhasani odhikar no chwng sanwi ma tongo. Sak sakni haono nijini language ni odhikar no chwng sanwi ma tongo. Bo jaga sogwi khe chwng. Bo jaga soi khe chwng. Tini amswk bai bo thakliya. Congress ni time o haino hai tamo salaikha, langon bumi jar, langon jar bumi tar. Hajar hajar borok ni ha no segrwkha chwng. Kintu a time o bo chwng kha siya. Tini haino hai 2026 o Tiprasani thwi wng tongtwtwi, Tiprasani bwthwi wng tongtwtwi. Haino hai tini sai tongo, ADC ke dokhol korte hobe. Je itihas 1953-57 o khaikha, je itihas Congress ni time o khaikha, sei time ni itihas no taisa repeat khaina bagwi BJP o netritwo rwi tongnai rokni bisingtwi chwng khaina thang tongo hai se. A bul no kunu dino chwng khaya karwi soi jorao thansani choba o chwng ma himnai, khwnani bobisot, khwnani thinang no mwthangna bagwi chwng ma himnai hai se. Tini bororok baksa baksa je constituency o ang thangwi chini ha bubagra ni barja ano yapharjak kha, bisas koira 12 Ramchandra Ghat. A jagao khoroksa khuruksu borok samani ang khwnao, local yani bagwi chwng bono vote ta rwdi, Maharaj bai chongwi hojak phano vote ta rwdi. Abo hai khe je national party khai tongnai rok, specifically je BJP political party rok, abono chini thansano swbainani bagwi chaitogwi tongo. Ba local borok ya hwnwi nai chini o thansani marini chobano khorangno khosor rwnani bagwi nai tongmani chwng nugo. Tini ang sei netritwo rwi tongnai BJP, CPM rokno ang proshno swngnani muchungo hai se. Nwng thik ase local wngwi mano, kintu Ramchandra Ghat o 30,511 voter tongo. 30,511 voters. O 30,511 voters o nini kwbangma swrwngnai swrwngnaijwk rok porinai tongwi tongo. Borokni bwsani odhikar manya. Local o tongo hwnwi nini BJP political party o nwng kok da saimano Roman script ni bagwi? Local o tongo hwnwi BJP party o tongwi land rights ni kok da saimano? Local o tongo hwnwi Tiprasa no injustice wng tongmani justice ni kok sai de mano? Local o tongo hwnwi Tiprasa rok ni rights tini je sekjagwi tongo, marginalize khaijagwi, a kok sai de mano? Hwnkhe tamo wngkha local o tongwi? Nini borok ni Tiprasa ni thwi bai, mwktwi bai, kolom twi bai je swnamani TTAADC no swbainani bagwi thangwi tongo. Othocho local local hwno kok thaise phano ukuluk uphilwi jobab rimanya. Land rights ni against kok sajak tongphuru, bwsani against kok sajak tongphuru, nijini hani bwsarok refugee hwnwi kok sajak tongphuru, ekta jobab rimanya. A party o tongwi borongso yapha khorobwi mwnwilaimani chwng nugo. Maharaj no jail o choptani soroyanto swnamwi tongo, othocho ukulugo yapha khorobo. Bukhukjwk song chini swrwngnaijwk rok jaga jaga o rompre sompre khaijago, ekta BJP neta, ekta CPM neta khainai rok kok tisai manmani chwng nukya hai se. Biyang thangnai? Tini tamono sawi norok lukurokni thani norok tini kok sawi tongwi hai se. Je jagao ani lukuni rights ni bagwi ekta kok saimanya, bo kokno thangwi sai tongwi. Aboni bagwino ang koinani muchungo hai se. Dophani bagwi, hani bagwi judi hamjago hwnkha hwnkhe party borok kok ya, dopha se borok kok hai se. O dopha tong hai se party tongnai. Nini ha tongkha hwnkhe se, nini yakung tolani ha tongkha hwnkhe se, a hao bachawi nwng rajnoitik khaimanai, rajniti khaimanai hai se. Kintu nini ha se kwrwi kha hwnkhe, nini amani kok borok se kwrwi kha hwnkhe, nini Tiprasani right se kwrwi kha hwnkhe, bo hao bachawi nwng kok sanai? Bo jaga sabka sath, sabka bikas ni kok chwng salai tong. Nijini hao, nijini amani kok borokno swinani chwng odhikar manya. Nijini hao onek bosor bosor tongwi tongwi bo nijini hani kagoj potro se chwng manya. Nijini hao tongwi tongwi bo bujagwi, tokjagwi, bwtharjagwi tongwi tongwi bo ekta kok justice ni kok saimanya. O hao tongwi, nijini hao no omthai thwi kwlaima jaga tong tongwi, chwng tini obo hai khe khlaijak tongwi, sabka sath sabka bikas bahai wng? Proshno ma khainai hai se. Tini ang clear khe message rwnani muchungo. Thik ase, Mandai o ani omthai thwi kwlaiwi achaimani jaga. Kintu Ramchandra Ghat bubagra je ano rohormani, Ramchandra Ghat o je bubagra ano barja rohormani, Ramchandra Ghat ni jotto rangchakni ama song, rangchakni babu song, chini rangchakni jotto sengkrak sengkrak jugrok, rangchakni jotto warriors rok, borokni bwsa hwnwi ano khosai nakha hai se. Borokni sajla hwnwi ano khosai nakha. Borokni phayung hwnwi ano khosai nakha. Borokni bwta hwnwi ano khosai nakha hai se. A dinni simino Ramchandra Ghat ni je thwi, ani thwi bai kwrwngjak hai se. Ramchandra Ghat ni poribar o ang tabuk phaimani, tini Ramchandra Ghat ni bagwi thuya chaya khari chwng number one constituency swnamnani bagwi bwskangni salo chwng himnai hai se. Aboni bagwi ang koinai, kwbangma jagao chwng tabuk para para o thangnai, jaga jagao chwng chini bubagrani kokno pirinai, jaga jagao thangwi chwng dophani kokno chwng sanani bagwi phai tongo. Lukurokno ang koinai, joto chwng kha baksa, pal baksa khaiwi bubagrani imangno Tiprasani thinango porinoto ma khainai. Bubagrani imangno Tiprasarokni mukthango chwng porinoto ma khainai hai se. Tiprasarokno phemloknani bagwi hajar hajar rang, koti koti rang swbaiwi tini Tiprasarokni vote no painani thangwi tongo. Tini ang salute ma khaio, salute ma khaio hai se, proud feel khaio hai se. Khoroksa khoroksa ang nugo, chini nana songrok, chini bwrwichwk burarok, chini okra chakra jwkrok, chakra jwkrok ang nukha hai se. 10,000 rang yaphar phano ang naglak, dophani bagwi ang gorib wng mano. Kintu ani bwkhani bubagrani hamjakmano kunu dino kebo norwi tlang manglak. Ani khapango Maharajni proti je hamjakmani, je sonman, je ang love khaimani hamjakmani, a hamjakmungno rang 10,000 bai pai manglak hwnwi samarok chwng khwnao hai se. Proud khai ang borokni bagwi, salute ma rw borokni bagwi hai se. Borok khai, borok gorib phano, chwng hai borok gorib phano, dophani bagwi je kok samani, dophani bagwi je kha nangwi haimani, o dophani bagwi chwng phiyokmung tubui mani hai se. ADC manthini bo 1967 ni simi Tripura Upojati Jubok Somiti choba khaimang khaimang 1984 o bastobayon wngkha hai se, kom kok ya. Tini chini hani rights, chini bwsani rights, chini joto rights no je chwng sani tongmani, salsa chwng success wngnai. And 12 tarigo, 12 tarigo chwng joto pal baksa khe phaiwi, dophani bagwi chinta khaiwi, bwkhao 1 minute chinta khaiwi, ani hao ani rights kwrwi kheno chinta khaiwi, ani hao ani bwsani odhikar kwrwi kheno chinta khaiwi, ani hao hajar hajar bororok satokjagwi tongmani, discrimination khaijak tongmano chinta khaiwi, Maharajni mwkhangno naiwi chwng androso symbol-o thangwi ma sininai. Tai hwnkhe ekmatro jodi Tiprasani bagwi uansugo, Tiprasano phiyoknai mano hwnkhe abo hwnkhe Bubagrani twidulmung bai Bubagrani warriors rokni bisingtwino bwskangni salo phiyokjak manai hai se. Belai belai khe ang proud feel khaio. Chini warriors rokno jotono ang kha koyo, kha baksa khai joto 28 ta constituency no thangwi para para thangwi chwng kok ma pirinai. Para para thangwi chini hani odhikar no sekmano twi chwng kok ma sainai. Para para o thangwi je jagao chini joto rights rok sekjagwi tongmani, a kok rokno thangwi chwng ma sainai hai se. Para para o thangwi chini dophano jebabe satokjagwi tongo, dophano jebabe suchon bonchito khai tongo, a kok rokno thangwi ma sainai hai se. BJP khai tongnai rokno bo, CPM khai tongnai rokno bo hamjakmani bisingtwi yak jur khai chwng borokno bo ma koinai, borokno bo ma sainai hai se. Tangwi hinkai jodi chwng tini thansa wngwi choba khaiya khe salsa ADC bo swkakjagwi dokhol no khaijaknai hai se. Tini 10,492 square kilometer Tripura ni ayoton 42 lakh ni sai phano bisi population wngwi thangkha. Arunachal ang ma sao 83,000 square kilometer, Tripura ni aat guna jaga kotor, kintu population bwswk matro 15 lakh, tin guna borok kom. Mizoram Tripura ni dui guna kotor, 21,000 square kilometer, kintu borok matro 11 lakh, chini sai prai char panch guna borok kom. Tripura rajyo o tini Agartala hai sohor pungwi thangkha, Bilonia hai sohor pungwi thangkha. Ranir Bazar hai sohor pungwi thangkha. Kwbangma kotor kotor sohor pungwi thangkha. Bwskangni salo ADC ekmatro jaga, o jagano dokhol khaina bagwi soroyantro chalogwi lokho lokho rang khibiwi Tiprasano bahai khe phemlok man, Tiprasani vote no bahai khe paiman hinwi borok tini chaitugwi tongo. Ang kha bai khuk bai yak jur khai koijao. Dophani bagwi uansugwi chwng obo hai rokno chwng ma kasunai. Jodi dophani proti hamjakma tongo hwnkhe, ekta time o TTADC dokhol khaijak hwnkhe Tiprasani kunu dino kunu jaga thanani jaga kwrwi. I jagano dokhol khaina bagwi tini sanjagwi tongo. Chwng pal baksa khe choba khaiwi, pal baksa khe chwng himlaiwi, thansani marini bisingtwi Bubagrano logi rwma bai chwng bwskangni salo phiyokjakmani lamao chwng ma himlainai hai se. Tini kotor kotor moncho rwo 28 ni bising 28 seat sini bagwi borok kok ya, bwskangni salo chwng guarantee chwng painai. Kintu paimani slai phano chini land rights no tubnani abo kotor kok. Paimani slai phano chini political rights tubnani abo kotor kok. Paimani slai phano chini bhasani odhikar tubmani abo se kotor kok hai se. Bwskangni salo ei sompurno je chini tongmani aborokno chwng bachaui no ma himlainai hai se. Ang belai khe proud feel khaio chini Sir Ranjit Debbarma no hambai ma rwo, MLA, Honorable MLA Sir Ranjit no, bini twi dulmung bai tini chwng ano guide khaima bai chwng himwi tongo. Ang chini Honorable chini former EM Sir Suhel Debbarma no bo ang belai belai khe khabai khukbai hambai ma rwo. Chini Sir Ranjit tei chini Sir Suhel khoroknwi dynamic leaders ano tini guide khaiwi chubaui tini je babe dophani samung khlai tini borok je ano sep rwkha, am bagwi borokno belai belai pai phlaiya hambai hai se. Tai ang sobchai jotoni bisi, jotoni sai bisi khapang khulugwi ang chini ha Bubagrano hambai ma rwo. Chini maya gwnang Bubagra je poito, je khabai uansugwi ano je sujuk rwmani, sep rwmani, a sepno ang din rat 24 ghonta himwi bwskangni salo sara 30,511 voter ni thani nok nok thangwi, khunju khunju o thangwi dophani kokno, Maharajni ideology no, chini thansani chobano thangwi pirinai hai se. Belai belai khe hambai. Ang phai tong bwskangni salo jotto jagano thangwi chwng kok pirdai. Bubagra ayuk lok thung, Tipra Motha ayuk lok thung, YTF TWF ayuk lok thung, Tiprasa dopha ayuk logwi dakti dakti chini dabi rok manthu hai se. Hambai.